Kokti salo Monoghat hati kwlwi riwi kotor himbodokni bisingtwi BJP bodol yakarwi Tipra Mothani banaro phaikha 57 nukhungni 171 voter. Thansani manino nasigwi thansa yapri senanino naharwi bubagrano kwplai khlainani bagwi kokti salo Monoghat hatio kaisa kotor himbodok paima yagulo BJP bodol yakarwi Tipra Mothani banaro phaikha 57 nukhungni 171 voter. Borokno hohom dodomni bisingtwi lamsogwi naharkha 48 Koromchora Tipra Mothani candidate Paul Dhangsu, EM Sohel Debbarma. Borokno karibo Rotish Tripura, Abhijit Tripura, Paritosh Debbarmano khobwi Tipra Mothani kubuni adongrokbo tongbaikha. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Long live, long live! हम तुम्हारा साथ है। आगे बढ़ो। हम तुम्हारा साथ है। Bubagra ayuk lokthun, Bubagra age baro, Bubagra age baro, Paul Dhangsu age baro, BJP CPM yakar bainai chwng khabai kubai, BJP CPM yakar bainai chwng khabai kubai lamsogo. Bubagrano thansa mari bai chwng kwplai khlainai. Paul Dhangsuno Anos Barga bono kwplai khlainai. Paul Dhangsuno Anos Barga bono kwplai khlainai. Je Monoghat o je rally wngmani bisingtwi nono kha phurjago je BJP ni je Tipra Motha o joining khai phaikha, bwswk family ni bwswk voter joining ri? Tini 57 family ni 171 voters joining khai phaikha. Maharaj ni banner no rom phaikha. Tapos Reang, Tapos Reang bai Koilanjoy Tripura wngkhana, I guess so. Borok phaikha. Borokno khabai khukbai jotono lamsok laikha. Chini wngkha tongo district president, block president, YTF ni tongo, TWF ni members tongo, phaikha EM Suhel, bobo phaikha, borok jotono welcome khaikha. Tini je rally khaimani bising je hohom dohom khe borok kwbangma nukmani bising tei nini kha bwswk jora bwchakha je bwskangni election o nwng kwplai wng sinai hinwi? Tai kunu doubt kwrwi kha oro, karon obo charta sector, chini constituency charta sector o divide khaijak. Charta sector ni bisingo bo kaisa sector se. Kaisa sector o jodi aswk borok ongkhor wngkhe norok oro nugwi mankha na public tamo nai. Public bo naio thansa no. Jara thansa naiya borok hoito rang ni uklogo tongna, post ni uklogo tongna, borok future uansugo. Bureau Report, Khumpui.